Ragazzi posso... Posso dirvi una cosa che non vi ho mai detto? E' una cosa che non... Diciamo che mi tengo da un po' e che non vi ho mai detto in tutta la carriera E... Forse è arrivato il momento così un po' casuale Sono... Posso? Vada vada In realtà... Sono Jordan Jeffrey Baby E' una liberazione per me... Dirlo a tutti quanti, a un pubblico così grande Sono Jordan Jeffrey Baby Quello che vedete nei social in realtà è soltanto un falso Un falso In realtà sono io In realtà sono un po' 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 In realtà sono un po'